Danas ću vam pokazati kako dospjeti na najveći položaj u opštini Ilijaš, a da pritom ne morate ama baš nikog zaposliti. Ne morate zaposliti armiju ljudi koja će vas na tom položaju držati. Ne morate čak biti član nijedne stranke. Ne morate se ni kandidovati na izborima. Ne moraju vas vješati po banderama. Ne morate ljudima obećavati ono što nećete ispuniti. Način je vrlo jednostavan. Kao što rekoh, vrlo jednostavno. Ja sam trenutno na najvišoj tačci u opštini Ilijaš. Na vrhu Dernek, na vrhu Čemerske planine Dernek, 1464 metra nadmorske visine, što je najviša tačka u opštini Ilijaš. Došao sam ovdje pješke, znači bez ikakvih troškova, vrlo jednostavno, i trenutno sam na najvišem položaju u opštini Ilijaš. I vi vrlo jednostavno možete doći ovdje biciklom, pješke, autom, kako god želite. Nije ni malo teško. Sa vrha se pruža predivan pogled na sve strane svijeta. A usput sam nabrao punu kesu gljiva, pa će čeljad imati šta večeras večeret.